Hai đến ba. Hai. Ui dồi. Đá thì đá cho nhanh đi. Yim lub, yim lub, kuv twb vam kuv pab koj pub no. Koj cov, koj plaub na, koj plaub los koj plaub na ces koj nrhiav nrhiav lawm. Tsib tug, plaub tug ces muab dawb. Ntxeev rau sab roob zoo lawm. Ua tau hmoov nrad tav lawm. 36, 36, muaj lawm puas? Ba đuôi. Kuv mus lawm xwb mas. Ua nqe rau xwb mas. No, muaj plaub tib ces tsis no. Has lawv rau yuav los los, ob lub has kom yuav. Bảy, tám, has yuav los los. Bảy lub. Plaub triệu, hai. Plaub triệu xwb yuav los yuav los. Hai. Tsib tug nkaus, tsib tug no, mej tsis muaj lus. Cas huv los li, lub lub piv tas tas ko. Ua vào chưa? Ua tsis sawv ntsuv cuaj tsis pum vào.